pali makapena ku MCP amene pakalero amalimbana Bendiboni Kalindo kumuchitira create ma Facebook account a fake pakana kufika size yondichita haki. Amalawi ndafuna mudziwe kunena kuti ine ndimakukondani kwambiri, ndipo ndikakhala osatulusa VN ndimadziwa kuti mmadandaula. Ineso zimandikhuza kwambiri chifukwa nkhani zimene timapasana kuzera mma VN yanga sizikhala nkhani zaboza, zimakhala nkhani zenizeni. Sitimangolankhula china chilichonse for the sake of kulankhula. Choncho ena mitima samayipeza zawo akuona kuti zada ndiye kutero kwana ndichitira haki foni koma alephera kwambiri. Ndi anthu omvesa chisoni amene zaka zambuyo munati muone mafoto awo Amalawi mukhonza kugwesa nsonzi. Ndikulankhulatu zawo amene alemera molapisa, amene ndalama zimene akunyadira ndizokuba taxpayers money. Ndinali ndi mwayi zanalitali ndimaona mafoto a anthu ena aku MCP kuyambira Miliki, Legioma, Pepe Kale komanso Charakwe. Ndimaona mafoto awo asanalowe mboma koma akuluakulu mudati muone mukoza kuthawa. Ndipo umphawi ndi woopsa kwambiri. Anthu amene akunyada lero amunati muone mafoto awo akale ndi zimene akuchita. Umangoziwa kunena kuti zinthu zimasintha kanthawi dinkachisiru. Komano chimene akuyiwalira nichonena kuti whether they cling to power or not, there will be a time imene azachoke pa mpando. Izakhalapo nthawi imene umphawi uzasatireso, ndipo pakungoyenera kuti mwina azidya mosamala chifukwa ndalama zokuba si zako. Chifukwa zikakhala zako umazipangira mapulani. Katundu yense amene mumuona iyi amene akunyadirawa ndalama zimene akuwaunjikira pakana anawo kumamanga nyumba zothina na nyumba zodula msewu ngati wopita ku Salimawo chapana alikule apo nyumba kukumangidwa nyumba za ndalama zobedwa. Muziwe kuti siku lina zimene ziyazabweza ziko limene asogoleri ake akulephera kudyesa anthu ake ndikumadalira ndalama zongongola. Kumachita kumanena kuti tikusala ndi 89 biliyoni yokuti tigule chakudya, ndikumanena kuti komadi kuyendesa ziko kumalola adi anthu ena ache opanda nzeru. Chimanga chimalola anthu opanda mano. Chifukwa mmene zilili muno muziko munthu ndikumalephera kuliyendesa zikolo. Apa zandionesadi kunena kuti kupita ku sukulu si nzeru. Munthu ukhoza kupita ku Chansa College ndikukwatira mkazi wako polytechnic koma nonse opanda nzeru. Mwinaso munthu wakumuzi amene amagulisa tomato ndikukhala ndi nzeru. Ndazindikiranonso pano kunena kuti kuphunzira kwambiri nthawi zinaso mitu ya anthu ophunzira kwambiri simayenda bwino. Ndi chifukwa chake awawa a MCP wa alimo ambiri wandi ophunzira koma kulephera kuyendesa ziko. Chawalaka chiziko cha Malawi chifukwa ziko limene lilibe ndalama zake zongongola zopasidwa. Koma machisanzo tapita ni Kuame, mukapeza kuti pakali pano pa Kuame kukutuluka intake ina imene inatengedwa mwa madiru okhaokhawo so ambiri ayiwo ndi anawo ikutuluka. Komanso kwatuluka vacancy ina kunena kuti kukufunikanso alembedweso ame ena opambanira 1000. Ziko limene likuchita struggling, ziko limene lilibe ndalama akufuna alembeso ena kukonzekera zisankho. Komanso at the same time ziko lomwelo lilibe ndalama zodyesera ziko lake. Koma mukayiyang'ana ameyo muyiona kuti ndi ame imene imangolemba anthu koma simapita ku nkhondo. Mulibemo munomo chiopsezo chokuti chitipangise kuti tizichita likuluti ame ena. Munomo mulibemo chiopsezo chokuti tizichita likuluti apolisi ena. Apolisi amene akuchitidwa recruited awa akuzunzika ndi mvulawa. Ndipo nkhani imene imanimvesa chisoni ngati kuli munthu amene amazunzika ngakhale olomvula itabwera
ndi wa polisi, awa akupanga nkhanzawa, awa akugwira ntchito ngati akugwira ntchito muchipaniwa, amene wawa kulibeko chiopsezo china chilichonse chokuti tizikachita recruit than kuchita recruit kapena kugula chakudya, pamene president wa dziko lino akupanga mafilimu oti ati akayang'ane mafuta maiko akunja. President ndi president ali ndi nduna, ali ndi ma advisors yake, koma pa iye yekha akunyamuka kuti ati akayang'ane mafuta kunja. Mungoziwa kuti imeneyo ndi katero madiru. So ndizomvetsa chisoni kwambiri kuti dziko lomwelo likuliralo koma likulemba asilikali wochuluka, ena akuchita training pakana ku state house. Kumadabwa kuti kodi anthu amene wawa mukuwalembawa ndalama zimene zizi mukanatenga simukanakonza kugulira chakudya? Chifukwa mbambo wa nzeru amaona ma priorities. Siti kukana kulembedwa ntchito ndi kwabwino, koma bwezi pano mukumakhala ni ma priorities kunena kuti amene zilili pano tiyeni mwina tisalembe anthu nsanga tigule kaye chakudya. Mmene zilili pano tiyeni tisagule magalimoto tiaone kuti kodi ana asukulu akuphunzira kuti, kodi muzipatala mwathu muli mankhwala. Lero likupita muzipatala ino mumva chisoni, munthu amene wapanga ngozi akumuuza kunena kuti ugulewe kafuelo. Munthu amene wapanga ngozi akufuna kusokedwa akumuuza kuti utipase ndalama zokwanira 10,000 tikagulire zosokera. Munthu amene akudwala kwambiri akumuuza kuti kunoko kuli mankhwala tiyeni muzipita ku pharmacy. So zikusonyeza kuti usogoleri wathu ndi wopanda nzeru, asogoleri athu alibe maso mphenya, asogoleri athu chimene akudziwa iwowo ndi kuba basi, palibenso china chimene akuchita target apart from kuba. So mukamandichita haki ine kapena kumandichitira create ma Facebook account omalemba nkhani zonama ndi cholinga kuti mwina ine ndiopsezedwe ndisiye kuwalankhulira wa Malawi, ndiye mukutaya nthawi yanutu. Bwezi pano mutatanganidwa ndikuona welfare ngakhale ya ma prison. Ku prison anthu akuzunzika kopsa than to be wasting time hunting me. Munali ndi plan yanu some days ago kuti mundimange, koma nokha mwalesana. Ndiye ndikudabwa kuti kodi mukulesana chifukwa chani? Mukanabwera munditenge kuti ndikachite so visit the ndendezi, ndiye ndikung'ambe nayo ni bwino. Komabe pano ndafuna ndikuuze ni Amalawi kunena kuti inu amene muli ndi azibale anu ku ndende ya Zomba, ndende ya Chichiri, ndende ya Maula ndi ndende zonse ngati Kasungu ndi zina kumzuzu, ziapitisira ni chakudya anthuwo. Mundende mwathu mulibemo zakudya, kupanda amachali chini mabungwe amene amabweresa zakudya ngakhale zakudya zosizaliso zabwino. Kuiona nyama yoonongeka, mukanachitatu bwino yena anu amene mukufuna kumathandiza ndende. Mwachisanzo zana pa 30 kunabwera chakudya kuchokera kuchali chichina chakuzomba kupitisa ku ndende ya Zomba, nyama yake inali yoonongeka. Sindikufuna kuchula zina la chalichi, komano nokha mukuziziwa kuti ndinu amene munapita ku ndende ya kuzomba kukathandiza anthu. Ngakhale munapitisa zoora anthu ena abe anadya, koma next time mukuyenera kuti muchite bwino, chifukwa kundende kungakhale abale athu akuvutika, komanso kusakhale ku dumping site, komanso kumachita kuwawerengera masupuni ya mpunga. Muzitha kukonzeka bwinobwino. Mundende mwathu mulibe zakudya. Zakudya zimaphikidwa kumene koko zimapambana so pa phala, koma phala lonso limakhalanso mwina lolimbirako, koma zafika pena pachepo kunena kuti munthu sangadye. Zakudya zikungotayidwa, chakudya chonso kulibeko, anthu akaphika zakudyazo sakukwanira. So inu amene muli ndi azibale anu, tiyeni muzipeza nthawi yokathandiza azibale anu mundende. Ikafika nthawi yokuti afuna akhululukidwe milandu, izikumayenda madiri okhaokha. Ngati sukhala ndi wachibale ijama chosera mezi 6 kapena kuwachita padoni ameneyo sangatuluke. Kodi masa olakwa ndi olakwa? Mukamachosera milandu kumachosera kwa azibale anu kapena kuti mulandire ndalama ndiye muchosere, mukutanthauza kuti chani? Nanga anthu amene alibe achibale awo ati akachosere milandu yo ni ndani? Mundende mwathu muli nkhanza zoopsa,
makamaka SO wapazomba ndiye watchuka kwambiri. SO wapazomba amene wasinthana ndi OC amene wapita ku retirement, amene iyikha ati ndi wakumunda khaya koma akuzunza anthu, kumenya akaidi, kusecha mwa nkhanza, kuwapanga nkhanza zosiyanasiyana monga amene ndinanenera muja kuti onse a first offender masales yawo onse akusekedwa, no ventilation. Tikanakupempha ninu mabungwe owona za maufulu komanso maiko osiyanasiyana mukanakhala ndi tuwa yochita visit ndende zathu. Pakali panopa kundende kuja sikosinthiranso anthu, kwasanduka malo tsopano oferako anthu, ndipo anthu akumwalira miyanda. Kunalinso buno mwinaso ndendezo zikanangosekedwa, chifukwa ineyo sindikuchionapo chifukwa chonena kuti anthu muziyasungira ku ndende zosiyanasiyana koma ndendezo zili zozaza kwambiri kulibeko chakudya. It means there mwatumizako anthu aja kuti azikadwala azikafa. Ndi makhumbakhumba kuli president oyendera anthu andende, president okuti azitha kuona welfare ya anthu amene ali mu ndende, apart from zina ndi zina. Chifukwa ndikufuna ndikuwuzeni, no matter what, zijana anena chilima kuti lilipo siku limene anthu anaba kankhuku, anaba maorenji, anaba mizimbe, anaba zina ndi zina zocheperapo amene azaza mu ndende. Siku lina kumene koko kuzaza anthu andale. Ndafuna ndikusimikizireni zimenezi kuti siku lina kuno ku Malawi kuzabwera president ofuna kuona moyo wa munthu wabwino, ndipo muzakhumudwa kwambiri. Muzakhumudwa chifukwa inonse andale agalu amene mukuba ino asataniki muzakalowa kundende kumeneko, ndipo anthu amene ali ndi milandu ing'onoing'ono azabwerako. Ndafuna ndikuwuzeni kuti lino ndi ziko. Chonje inu wa MCP musaninyase kumandisakasaka ine, munandiyambira kale, so you should leave me alone. Mwapita pa Facebook kuchita create ma WhatsApp amene ma account osiyanasiyana, zulosozana mwachita haki WhatsApp yanga, ndicholinga kuti ine ndisamatumize nkhani kwa Malawi. Ndiye munyatu ine ndiwoopsa kwambiri, ndapangananenso maminzi yanga pakana ndaibwezeresa WhatsApp yanga, ndi apa ndikulankhula kwa Malawi monyada. Mukumva bwa sizikukupwetekane anthu omvesa chisoni inu, munali ndani inu yokupanda ndalama zokuba? That is why lero mukulimbanirana inu andale kunena kuti mufunabe mulowebe muboma mukhalisenso mboma, ndicholinga kuti mukapitirize kuba. Nditapanga kafukufuku wanga, anthu ambiri andale sapanga andale kuti athandize anthu, amapanga andale ncholinga kuti akazithandizire woka. Ndikupempheni inu a opposition kunena kuti kubera zisankho ndi process ndimakhala ndikunena mukuwalekereratu anthu awawa akumachita kumayitaniza anthu, kumagula za nzika, kumagula chovotera chawo, but inu a opposition muli vyende, you are not taking any action. Kuli nkhani zimene zikuchitika zambiri mukufuna muzakalephera ndiye muzikanena kuti amabera kwakuti. The right hour is now kuti mupite ndi umboni ku khoti mukanene kuti awa kumangochi amagula anthu. Zina za kumangochi zachita kutuluka zulo kunena kuti kumene koko kuli wina wamkulu wa MCP wa kumankibe uko akugula za nzika kuwayitanira anthu chigulu, kumagula live anthu akuona. Koma inu ya opposition, you are not taking any action. Muzalira izi tikungokuuzani apart from kukulangizani soni kunena kuti ma monitors yanu akukudandaulani. Ma monitor a UDF akudandaula, ma monitor a DPP akudandaula, ma monitor a 4D akudandaula, ma monitor a UTM ndiye nkerekere jere akudandaula kunena kuti simukuwapa ndalama zawo. Tikupempheni inu azipani zosusa musapange daladala ndikuwakhumudwisaso anthu anu amene ali ma monitors amene amakhala pa center kuchokera mama pakana mazulo osadya. Muwalipire ndalama zawo, anthu akukudandaulani. Iwu ndi uthenga umene ndikungokupasani waulere, zili ndinu muutenge kapena musautenge. Bon Klindo, the DC.
mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village. Tiye Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.